Tarapung ahavar arat kedam kevang kesung thepik pu Tarapung BJP Local Committee atum chinisi Tarapung pen Dolamara adak atovar puthot kaselam ponthuji aphan rong asar Rajen Teron mate Upper Tarapung BJP Local Committee amaiphu pen patirpi ponsi Tarapung ahavar arat aphan pangrum ponsi chingki chethan ponlo. Labangso along Upper Tarapung, Lower Tarapung BJP Local Committee amaiphu chunbang pen chenglok rong arat lapen kaprek kaprek asong atum seta bangso amei along chetongdun. Lapu Upper Tarapung BJP Local Committee amaiphu Rajen Teron ahin pen Tarapung ahavar arat along lamthe kejai pon ke jongsi Tarapung pen Dolamara adak atovar kaselam pon along Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangcherap chetodunde pulote Tarapung ahavar arat ke kaprek asai seta dengpon nangkokpo puta lamthe pangdak pon. Tangte Tarapung BJP Local Committee amaiphu Rajen Teron rong asar pen kaningje ko-an ahok lone arju sinang. Sitame monit atum chini nangji, apotsi neli ta bujilo, alangli hoi pen, pina-an ne pen pu kachipudam ta dolo. Si lahai abangke kechok kechok chelong abangke ilitum si chipakeng seroi pon nangpo ta ning oidam mathai avelo. Sitame pini kachingrum abangke ilitum labangso pini ladak pilo Dherla Tokbi arong pathu aklam along kachingrum abangke ilitum Upper Lower Local Committee hoi ahin pensi kachingrum pusi ilitum pha ponlo. Lasi labangso tovar kabonai along alangli already chechak tanglo. Lasi nelitum Upper Tarapung hoi ahin pen sitame, oh, Lower Tarapung hoi ahin pen sitame alangli keklem kedam along 17 meeting do Diphu. Sar aphan kachetongdamji aphan neli sitame dunpo. Athe labangso kemesen along ke neli ta kachedondun nangji ke kenangsot. Aphan tame JCB apreng abangke rat aphan neli attention bi avelo, rat aphan neli apasik sakse la totally neli kon hadai dolo. Lake jongsi nangrapdundedet, jongsi la-an nelitum keklem kedam kachiningri along pen JCB along akam keklem along pen sar aphan kachiningri ateng pen jongsi ilitum klemdet akam klemdet pen aphi pulo pute ilitum jongsi nangrapdunde pensi ilitum rat along pensi methang akhi pen pute ilitum ajakong seme chipherang nangkokpo. Lasi ilitum akaprek atovar seme dam nangkokpo. News report, Karbi Anglong Live.